A bik in Hakha Thantlang Hakha Thantlang CDF supporting pawl kei hi CDF supporting ka si ve. Matupi lei CDF supporting ka si. Hi zawn hi kan chim hna lai. Bia sangsang in nan chim. Atu nanmah CDF supporting pawl ramchung ramleng ah ummi CDF zong nan si ah Hakha le Thantlang Hakha le Thantlang ngai u. Atu kannih Matupi CDF cu Chinland kong si. Tangte ah an ral an tuk ko. Chinland Kongsi tangte ah an umkal khua an sa. Hihi ho thawng ruangah ti cun ramtang ramchung ummi le ramtang ummi tha tein kan lung a rual ruangah CC kuttang chung te ah Chinland Kongsi kuttang te ah rian an ṭuan, an um, an kal. Anmah duh ning in anmah duh poah in khua an sa lo. Anmah duh poah in an um kal lo. Atu nannih Hakha Thantlang pawl, CDF supporting pawl nan si ah, a support mi pawl nan si ah, ramchung a ummi nan si ah, zei bantuk lungput an nan ruah, zeitik hmanh a teinak kan hmu lai lo. Hi bantuk lungput he zeitik hmanh teinak kan hmu lai lo. I ruat u, zeitik hmanh a teinak nan hmu lai lo. Nan lung a ngan tuk, nan biachim a sang tuk. Cu ruangah CC kuttang ah ka um nan ti cun CC khuakhan tein Chinland Kongsi khuakhan ning tein um kal u law ral doh u. Mah lo cun zeitik hmanh ah kan Chinram a luat lai lo. CB pawl zong an si ah zeitluk an myu an ting i zeitluk zeiti an ti i an chim len zongah kan Kawlrampi a thleng lo paoh cu zeitik hmanh ah an zalen kho fawn lai lo. Halnak an tawng lengmang ko lai. Makha aho paoh i theih dih cio u. CBA CCA ti lungput nan neih paohpaoh i hitihin nan um paohpaoh ahcun zeitik hmanh ah teinak nan hmu lai lo. Nan hal chinchin ko lai. Hi lak ah hin nan zual deuh chinchin lai. Hmailei cu mah le mah i thah i mah le mah sa einak tiang hmanh nan cang te lai. Cu ruangah ramdang ummi supporting pawl zong ramchung i a ummi nan fale nau hna zong tha tein chim hna u ti kan duh hna.